Ena 7 an de sela, li ti opere, li'nn oper leker. Me apre so loperasion a Moris, li'nn res soufer, so douler pa'nn pase, li'nn res malad, gagn problem respirasion, koumans pa kapav marse, gagn feb dan lipie. Ale, ale, li kontign fer so tretman, me mem sa, li pa'nn bien. Lerla so garson inn amenn li kot enn dokter. Kan nou'nn al get so dokter, so dokter inn dir nou ki so lavi li bien danze, li pa sir pou li kapav viv avek sa douler la, parski so tib mem, so loperasion mem ti mal fer. Letan nou'nn get sa fim la, montre nou ki koumadir so lavenn, so disan pa ti pe ase ponpe. Savedir kan so dokter ti dir li ki so tib ti'nn bouse, li ti ena sink dlo pou koumadir li mete. Kot koumadir Moris pa ti pou kapav fer sa. Lerla li'nn dir nou koumsa isi, MIOT Hospital, ena boukou swin, ena boukou kiksoz ki zot kapav fer, me li vre. Nou'nn vinn la, nou ti ena enn lakrint avek nou, me kan nou'nn vinn la, nou'nn trouve ki vremem li pa ti inposib pou zot fer sa isi. Pa kapav tini, li ti pe mark ler. Telman koumadir li ti pe gagn douler, li ti pe toufe, li ti pe gagn bann palpitasion. Apre lerla, letan nou'nn trouve so ka pe ogmante mem, letan nou'nn vinn isi, bann inn fer tou le neseser pou li, inn donn li so swin, tret li bien. Me selman kan nou'nn vinn isi, MIOT Hospital, dokter inn met so bann stent, inn met sa blok la avek li. Lerla nou'nn trouve ki koumadir vremem, tou zafer inn pas bien. Nou pa ti atann. Get kan avan li opere, li ti pe soufer, malad. Koumadir li fini afebli, li pa anvi fer nanye. Me aster, li mem li dir mwa, li santi li koumadir inn retourn so zenes, li ena so kouraz, li kapav fer tou so bann zafer, li pa bizin depann lor personn. Wi, mo'nn bien soufer, 7 an soufrans. Wi. Avan sa de lipie la, mo dan twalet, mo krwaze, mo plizier fwa mo tonbe. Lerla mo garson vinn lev mwa met lor lili. Me ser lipie la kapav marse. Li ti lour sa la kote la. Lour. Me la, par lagras Die, isi, zot inn rann mwa mo lavi. Wi. Wi, mo santi mwa bien.